Rāzanghai khikhala naoshinaobingva. Ithumna mathānthei sālala, mathālāk eina thānkhami chi thāda, athum mathālāk eina shurlei, kapi kapam phākhuila, ithumwui ngākkapai bunker chili pamserlei. Kashak kazā ithumwui khararnaobingna kala kapi kapam mathālāk eina sāmiya, kha ishiwuili vāda khalei hi, ithumna aruila ngakaoda khalei hi ram ramwui eina leida khalei. Kachikathā area liva situation chi Kuki khalei area liva masāpaithukida ngākkapai apamla leihaokida athumna marākharar chi ithum phaptāya, kha Ukhrulli kala Imphalli lemlāk eina pamda khalei kala nongmei shimli leida khalei katonga chi thāda hili khuirālaga ithum khi sāpaikhala kajipa chi ithumna ngakaoshonda khaleina, kha hipa hi marātāthuda hina ishi thāda ot kateokha mangā hi thāda khuishida pamda khaleina. Kha rāzanghai naoshinaobingva kahāng nganālāk eina sāran chi mathālāk eina sālei kajipa chi hāngngai. Chieina request pava, ramli pamda khalei yaronnaobing, kala shimli nongmei haida khaleibing chi thāda mathālāk eina in charge khuilaga, shongfa thingli hithai kaji chi ithum phaptāya, hi Leingangchingli rākatā hi shongfa apong chungkha lei, aya Phungyarwui eina, Kamjongwui eina, kala ishi Hundumwui eina hi area ngateiteida hi Tushar kathā, Shokvao, Ramvu thāwui eina tāda khalei volunteers bing hi tangkhai gari, tangkhai aphei da sāda sālaga katāna. Chieina thāda shongfa chiwui vangva apong lei, chieina ithumna kachangkhat, ithumwui ngalei hi ngākphalungsa, leishiphalunga jiakhava, hāngda khalei hi mathālāk eina machukmilaga, leida khalei nongmeibing chi sensitive makasā area wui ngaleili leida khalei, ram ramli leida khalei nongmeibing chi, khuiwui awungabing kala kathānabing, katamnao long kathānabingna initiative khuimilaga, chihorāsermi chi ithumna pailāk eina yuikapaina kaji hi hāngngai.